Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab uas hnub no nej ho los koom kuv na. Coj nej sawv daws los koom kuv los mloog kuv tham ntsiab lus. Hnub no yuav tham los lom zem kawg nkaus ces coj nej sawv daws los koom kuv los nrog kuv mloog thiab ho los nrog kuv tham na. Kuv nyob rau teb chaws Amelikas no, kuv ho muaj ib co phooj ywg uas nyob rau tim teb chaws Nplog los yog teb chaws Los Tsuas ces peb tham xov tooj, tham lom zem kawg nkaus li. Cov phooj ywg los nug kuv hais tias, es koj nyob teb chaws Amelikas tim koj es koj puas paub hais lus Nplog thiab yog hais lus Nplog koj puas paub na? Kuv teb rau lawv hais tias, kuv tsis paub os, rau qhov kuv tuaj loj hlob teb chaws no ces lus Hmoob kiag xwb los kuv twb tsis paub, kuv twb hais tsis meej, kuv hais tseem ua tab ua tauv xwb es kuv twb tsis paub cov lus Hmoob tag na, es kuv ua cas paub lus Nplog mas? Lawv hais tias, o, puas yog li ntawd mas? Kuv tias yog mas. Ces lawv nug kuv tias, es hnub no koj pais dab tsi los xwb na? Kuv hais rau lawv tias, o, hnub no kuv pais ua hauj lwm los xwb os. Lawv hais rau kuv tias los, es yog li ntawd koj ua hauj lwm es koj siv computer xwb los koj xuas tes sau ntawv thiab na? Kuv hais tias, o, yeej ob qho tib si os, siv computer thiab yeej sau ntawv thiab. Lawv nug kuv hais tias, es koj siv xaum npiv xwb los xaum qhuav thiab mas? Kuv hais rau lawv hais tias, o, peb yeej siv xaum npiv xwb os, rau qhov sau ntaub ntawv no xwb ces yeej siv xaum npiv xwb tsis siv xaum qhuav li os. Lawv hais tias los, es yog li ntawd no koj yeej tsis paub lus Nplog tiag tiag los? Kuv hais tias, a, kuv tsis paub es, kuv tsis paub hais lus Nplog thiab nej hais lus Nplog rau kuv los kuv yeej tsis paub li os. Lawv luag luag lawv thiaj li hais tias, o, es peb hais lus Nplog rau koj es koj twb paub teb lus Nplog rov qab rau peb ne. Kuv thiaj li tseem luag luag hais tias, a, es nej twb hais lus Hmoob rau kuv xwb ne, kuv twb rov qab teb lus Hmoob rau nej xwb los sav, ua cas koj hais li koj rau kuv mas? Ces cov phooj ywg lawv luag luag rau kuv lawv tseem hais tias, a, es lo lus hais tias pais no twb yog lus Nplog thiab, xaum qhuav xaum npiv no twb yog lus Nplog xwb ne. Kuv thiaj li tseem luag luag hais rau lawv hais tias los, a, kuv tsis paub li ntawd, kuv ib txhis loj hlob kuv yeej siv xaum qhuav xaum npiv, yeej siv lo lus tias pais no nws yog lus Hmoob rau kuv xwb a, puas yog lus Nplog mas? Lawv hais tias yog mas. Kuv tias o, yog li ntawd no, yog li ntawd ces kuv kuj keej rau heev lawm ces kuv twb paub lus Nplog es kuv tseem hais tias kuv tsis paub li thiab. Peb thiaj li tseem luag luag. Tiam sis qhov tseeb tiag vim hais tias yus niam thiab yus txiv lawv nyob rau teb chaws Nplog lawv mam li tuaj rau teb chaws no ces cov lus lawv siv yeej muaj ib co lus Nplog coj los tshuam rau hauv. Tiam sis yus loj hlob los ces yus ib txhis hnov cov lus ntawd ces yus tsis paub lus Nplog thiab tsis tau hnov lus Nplog ces cov lus uas lawv hais los yog yus hais nrog lawv ces yus xav hais tias nws yog lus Hmoob xwb, vim hais tias yus twb yog Hmoob tib yam ces yus hais lus Hmoob xwb no na. Ces cov lus no los ua li hais yus yeej siv tau pais yus kuj tsis paub li. Cov phooj ywg lawv nug hais tias, es koj ua hauj lwm rau qhov twg mas? Yus teb rau lawv hais tias, o, kuv ua hauj lwm rau tom hoob kas. Lawv tias los, es hoob kas no twb yog lus Nplog xwb ne. Thiaj li tseem luag luag lawv hais tias, o, es kuv twb yeej ib txhis siv li ntawd na, peb lus Hmoob yeej hais li ntawd thiab xwb pob, es ua cas los koj nyiam yog lus Nplog thiab ntag? Lawv tias yog mas. Kuv thiaj li tseem luag luag lawv tias, o, twb tsis paub thiab, yus ib txhis siv yeej hais tias yog lus Hmoob xwb no. Koj muab tej koj coj los hais rau kuv, piv xam tsis tau hais tias nws yog lus Nplog li os, xav hais tias yog lus Hmoob xwb no. Lawv luag luag lawv thiaj li hais tias, o, koj twb keej keej hais lus Nplog kawg, peb hais lus Nplog rau koj los koj twb paub paub kawg li ne. Ua cas koj pheej hais tias koj tsis paub hais lus Nplog li mas? No mas txaus luag kawg, tham mus tham los kuj lom zem kawg nkaus li thiab. Tiam sis ua li hais, nyob rau lub teb chaws twg ces peb Hmoob mus nyob rau lub teb chaws twg yeej siv li hom neeg uas lub teb chaws ntawd lawv ib nrab lus ib co lus coj los hais ua nrog tshuam rau hauv yus peb Hmoob tej lus. Tib yam li peb cov nyob tim teb chaws Amelikas no los peb kuj siv ib co lus Amelikas no coj los hais ua rau lus Hmoob xwb, vim hais tias yus nyob lub teb chaws no ces tej zaum tej yam khoom los yog tej yam lus lawv siv tsis muaj rau ntawm peb Hmoob cov lus. Uas los yog li tam sim no peb cov uas tuaj nyob rau teb chaws no ntev ntev ces peb twb ho tsis paub cov lus Hmoob uas sawv daws niaj hnub siv siv ntawd, yam khoom lov los yog li ntawd tias peb Hmoob hu li cas no ces yus loj hlob yus hnov li cas ces yus tsuas hais li ntawd xwb. Tiam sis tiag tiag lawv twb muab lwm yam lus lwm hom lus coj los sib txuas rau hauv lawm. Li ntawd ces nrog cov phooj ywg tham mas thiaj li tham lom zem kawg nkaus. Lawv thiaj li tseem hais rau kuv hais tias, o, ua cas es nyuaj mus nyuaj nees mus nees li. Kuv thiaj tseem luag luag tias, o, loj hlob li no nyuam qhuav hnov koj hais thawj zaug xwb, ua cas nyuaj ho mus nyuaj nees ho mus nees, pes tau li cas mas. Lawv tseem luag luag, lawv tseem piav piav rau kuv. Kuv thiaj li tseem tias, o, yog li ntawd no. Tham lom zem kawg nkaus, ua li hais nej cov mloog uas nej paub lus Nplog thiab nej paub lus Hmoob, ces tej zaum cov lus uas kuv tham thiab kuv hais no nej yeej paub hais tias ib co lus ntawm kuv hais ntawd nws yog lus Nplog no ces ua li hais tej zaum kuv tsis paub hais tias kuv paub hais lus Nplog no no, tiam sis kuv twb keej keej hais lus Nplog kawg li lawm thiab. Tiam sis qhov tseeb thiab qhov meej tiag nws yog lus Hmoob rau kuv xwb. Zoo siab ua tsaug uas cov phooj ywg nej sawv daws hnub no nej ho los koom kuv na, tham lom zem kawg nkaus. Ua tsaug rau nej lub sij hawm es peb mam li rov qab sib ntsib dua na.